여러분 안녕하십니까? Herkese merhaba. 어, 여러분과 함께 이틀간 법궤로 우리가 복음을 전할 수 있는 시간을 가졌습니다. Biz 2 gün boyunca sizinle kutsal sandık hakkında, kutsal sandık içerisindeki müjde hakkında bahsedeceğiz. 어, 여러분들이 이 법궤에 대한 말씀을 통해서 정확하게 법궤를 이해하고 그 법궤 속에 있는 하나님의 마음을 발견하게 되길 바랍니다. Bu sandık vaazını dinleyerek sandık içerisindeki Tanrı'nın yüreğini keşfetmenizi umut ediyorum. 성막에는 굉장히 많은 기명과 물건이 있습니다. Kutsal çadır içerisinde birçok eşyalar bulunmakta. 그런데 이 법궤는요, 성막에서 가장 핵심인 지성소에 위치해 있습니다. Ancak bu levha sandığı kutsal çadırın en önemli yerinde bulunmakta. En kutsal yerinde bulunmakta. 예, 그 성막이라는 그 장소는 우리가 하나님을 만나고 우리의 죄를 사함을 받는 곳입니다. Kutsal çadır dediğimiz yer, Tanrı ile buluştuğumuz ve günahlarımızın bağışlandığı yerdir. 죄인이 이 성막의 문을 열고 들어와서 마지막에 위치한 지성소까지의 과정이 있습니다. Bir günahkar çadıra gittikten sonra en kutsal yere gitmesinin arasında bir aşama vardır. 그 지성소의 가장 거룩한 장소, 하나님이 거하시는 장소, 그 지성소에 이 법궤가 있습니다. Kutsal çadırın en kutsal yerinde, bu sandık üzerinde Tanrı insanlarla buluşmaktadır. 자, 그래서 이 법궤는 가장 핵심이고 가장 중요한 것이다. 이렇게 이해할 수 O 있겠습니다. yüzden biz kutsal çadırın en önemli yerin kutsal sandık olduğunu anlayabiliyoruz. 예, 그리고 가장 거룩한 장소에 법궤만 있습니다. Ve en kutsal yerde sadece bu sandık bulunmaktadır. 자, 다른 말로 말하면 우리가 이 법궤를 정확하게 우리가 내 마음에 만나면 우리가 가장 거룩한 자가 되는 것입니다. Yani başka bir deyişle biz bu sandığı net bir şekilde anlarsak bizim yüreğimiz en kutsal bir şekilde bereketlenecektir. En kutsal yere biz de varacağız. 그래서 오늘 내일 이틀간 우리 모두 다 법궤를 이해하고 법궤 속에 있는 하나님의 마음을 만납시다. O yüzden bugün yarın hep birlikte bu sandığı anlayalım. Net bir şekilde yüzünü kabul edelim ve Tanrı'yla o yerde buluşalım. 아멘. Amin. 자, 우리 성경 말씀 출애굽기 25장 10절에서 22절까지 읽겠습니다. Hep birlikte Mısır'dan çıkış 25. bölümden 25. bölüm 10. ayetten 22. ayete kadar okuyalım. 예, 출애굽기 25장 10절에서 22절. Mısır'dan çıkış 25. bölüm 10. ayetten 22. ayete kadar. 그들은 조각목으로 궤를 짓되 장이 2규빗 반, 광이 1규빗 반, 고가 1규빗 반이 되게 하고 Akasya ağacından bir sandık yapsınlar. Boyu 2,5, eni ve yüksekliği 1,5 arşın olsun. 너는 정금으로 그것을 싸되 그 안팎을 싸고 윗가로 돌아가며 금태를 두르고 İçini de dışını da saf altınla kapla. Çevresine altın pervaz yap. 금고리 넷을 부어 만들어 그 네 발에 달되 이 편에 두 고리요 저편에 두 고리며 4 altın halkla döküp 4 ayağına tak. İkisi bir yanda, ikisi öbür yanda olacak. 조각목으로 채를 만들고 금으로 싸고 Akasya ağacından sırıklar yapıp altınla kapla. 그 채를 궤 양편 고리에 꿰어서 궤를 매게 하며 Sandığın taşınması için sırıkları yanlardaki halkalara geçir. 채를 궤의 고리에 꿰인 대로 두고 빼어내지 말지며 Sırıklar sandığın halkalarında kalacak, çıkarılmayacak. 내가 내게 줄 증거판을 궤 속에 둘지며 Anlaşmanın taş levhalarını sana vereceğim. Onları sandığın içine koy. 정금으로 속죄소를 만들되 장이 2규빗 반, 광이 1규빗 반이 되게 하고 Saf altından bir bağışlanma kapağı yap. Boyu 2,5, eni 1,5 arşın olacak. 금으로 그룹 둘을 속죄소 두 끝에 쳐서 만들되 Kapağın iki kenarına dövme altından birer kerub yap. 한 그룹은 이 끝에 한 그룹은 저 끝에 곧 속죄소 두 끝에 속죄소와 한 덩이로 연하게 할지며
Keruvlardan birini bir kenara, öbürünü öteki kenara kapakla tek parça halinde yap. 그룹들은 그 날개를 높이 펴서 그 날개로 속죄소를 덮으며 그 얼굴을 서로 대하여 속죄소를 향하게 하고 Keruvlar yukarı doğru açık kanatlarıyla kapağı örtecek. Yüzleri birbirine dönük olacak ve kapağa bakacak. 속죄소를 궤 위에 얹고 내가 내게 줄 증거판을 궤 속에 넣으라. Kapağı sandığın üzerine, sana vereceğim taş levhaları ise sandığın içine koy. 거기서 내가 너와 만나고 속죄소 위 곧 증거궤 위에 있는 두 그룹 사이에서 내가 이스라엘 자손을 위하여 내게 명할 모든 일을 내게 이르리라. Seninle orada levha sandığın üstündeki keruvlar arasında bağışlanma kapağının üzerinde görüşeceğim ve İsrailler için sana buyruklar vereceğim. 예, 오늘 출애굽기 25장에 있는 이 법궤에 대해서 여러분과 함께 말씀을 나누겠습니다. Ben burada Mısır'dan çıkış 25. bölümdeki sandık hakkında sizinle vaazımı paylaşmak istiyorum. 여러분 혹시 박물관을 좋아하십니까? Siz müzeler sever misiniz? Müzeleri gezmeyi. 네, 박물관 하면 여러분 막 가고 싶고 막 가슴이 뛰고 그렇습니까? Yani böyle müzeye gitmek deyince böyle heyecanlanıyor musunuz? Gerçekten gitmek için yerinize duramıyor gibi bir şey var mı? 자, 근데 제가 이제 이 러시아 센트피터스버그에 있는 에르미타지라는 박물관을 제가 갔어요. Ben Rusya'da Sankt Petersburg'daki Ermitaji adındaki müzeye gittim. 거기에 10만 개의 작품이 있어요. Ya orada yaklaşık 100.000 tane eser var. 그 모든 작품을 다 보려면 보름이 걸린대요. 보름. Ya bu bütün eserleri tek tek görmek yaklaşık yarım ay kadar sürüyormuş. 저는요, 진짜 큰 맘 먹고 1시간 동안 제가 다 돌았어요. Ama ben ya kendim çok kararlıydım ve bir saat boyunca gezebildiğim kadar hepsini gezdim. 예. 그냥 하면서 많이 Ya 돌아다녔어요. böyle çok hızlı bir şekilde 아 diyerek 네. böyle resim tablolarını geçtim önünden. 자, 근데 이제 어느 그림 앞에 딱 섰는데 Ama bir tablonun önünde durdum. 이제 우리의 그 투어 가이드가 있었거든요. Bizim tur rehberimiz vardı. 저에게 이제 목사님, 이 그림을 꼭 보셔야 됩니다. Tur rehberi bana bu fotoğrafı görmek zorundasın diye söyledi. 자, 그러면서 제가 그림을 봤어요. O resim tablosunu gördüm. 야, 이게 바로 람브란트라는 화가가 그린 돌아온 탕자라는 그림입니다. İşte bu Rembrandt adında bir ressamın çizmiş olduğu Geri Dönen İkinci Oğul adlı bir resim tablosudur. 제가 이제 목사니까 돌아온 탕자라는 제목을 들으니까 갑자기 관심이 확 쏠리더라고요. Ben tabii bir pastör olarak evine geri dönen ikinci oğul ismini duyunca direkt ilgim 자, 여러분 odaklandı. 성경에는 그림이 하나도 없잖아요. Çünkü biliyorsunuz kutsal kitap içerisinde hiç resim yok. 그 두꺼운 성경에 그림이 하나도 없으니까 우리는 성경을 읽을 때 늘 상상을 하잖아요. Yani bu kalın kutsal kitapta hiç resim olmadığı için biz okurken sadece hayal ediyoruz nelerin yaşanmış olabileceğini. 그때 아버지가 어땠을까? 누가복음 15장을 생각하면 탕자가 어떤 모습이었을까? 우리는 꼭 라디오를 들을 때 상상만 하는 것처럼 TV 모니터 없이 소리만 들으면 상상력이 발달하는 것처럼 우리는 상상을 하며 지금까지 누가복음 15장을 들었어요. Yani Luka 15. bölümdeki bu ikinci oğul hikayesini dinlerken nasıl radyodan gelen sesleri duyup da yani sadece hayal ürünlerimizi geliştiriyorsak biz de kutsal kitap okurken, bu Luka 15. bölümü okurken sadece geri dönen ikinci oğul nasıldır diye hayal 누가복음 ettik. 15장 그림을 제가 이제 본 거죠. Ama ben o müzede bu 모니터링을 tabloyu 하면서. gördüm. Bu geri dönen ikinci oğul adlı bu tabloyu gördüm. 제가 그래서 그림을 이렇게 보기 시작했습니다. Ben bu resim tablosunu yakından inceledim. 아, 근데 이제 가이드가 이제 설명을 하기 시작했습니다. Ve tur rehberi bana böyle açıklama yapmaya başladı. 자, 이 렘브란트라는 화가는요, 빛의 화가라는 별명을 가지고 있어요. Bu Rembrandt adındaki ressam ışın ressamı diye bir takma adı varmış. 자, 그래서 지금 여러분 여기 보면 가장 밝은 얼굴이 두 군데가 있어요. 아버지의 얼굴과 아버지의 얼굴과 옆에 서 있는 저 사람의 얼굴. Ya buraya baktığınızda aydın olan iki yüz var. Bu babasının yüzü ve yanında duran bu adamın yüzü. 자, 그리고 지금 아버지와 이 탕자가 안고 있는 장면이 가장 밝죠, 지금. Ve şu an baktığınızda bu tablo üzerinde babasının ve ikinci oğlunun birbirine sarıldıkları orası daha parlak. 자, 그리고 저 뒤쪽으로는 이제 어둡잖아요. Ve arka taraf karanlık.
자, 이제 이러면서 이 가이드가 저에게 이 그림을 설명을 해주는 겁니다. Ve yani rehberimiz bana bu fotoğrafı, tabloyu açıklamaya 자, başladı. 목사님, 여기 아버지의 얼굴을, 아버지의 손을 좀 보세요. Burada babasının eline bakın. 자, 이 아버지의 손을 가까이서 Bu 보면, babasının eline yakından 한 baktığında 손은 여자의 손처럼 부드럽고, 한 손은 거친 남자의 손인 걸 볼 수 있어요. ya bir el sanki kadının eli kadar yumuşak gözüküyor ama diğer el bir adamın eli kadar sert ve bakımsız gözüküyor diye söyledi. 자, 그리고 지금 이 탕자의 머리가 다 깎여 있어요. Ve yani bu ikinci oğlunun saçına baktığınızda neredeyse yok saçı. 자, 이게 머리가 다 깎였다는 건 죄인을 의미하는 겁니다. Yani burada kel olması demek günahkar olduğu anlamına geliyormuş. 그리고 아버지가 이 탕자를 안았는데 아버지의 손이 두 개가 달라. Ve yani babası oğluna sarılmış ama iki eli farklı. 자, 우리는 이제 하나님 아버지 그러면 우리는 이제 이 세상에 있는 우리 그 인간의 아버지만을 생각하기 때문에 하나님의 사랑을 하면 남성적 아버지의 사랑을 바로 우리는 떠올린단 말입니다. Yani normalde biz baba dediğimizde bu dünya üzerinde babamız bir erkek olduğu için Tanrı Baba dediğimizde erkek figürünü aklımıza getiriyoruz. 근데 지금 이 화가는 아버지의 마음 사랑을 아버지 우리가 여기는 그 남성적 아버지의 사랑만이 아니라 우리가 느끼는 그 어머니의 사랑도 다 포함한 사랑의 의미를 표현한 겁니다. Yani burada ressam kadın eliyle erkek elini çizmekle ya sadece düşündüğümüz erkeksel yani erkek figürüne ait bir sevgi değil de annenin sevgisini de içine 자, 이제 katmak 그걸 이제 istemiş. 갑자기 설명해 주는 거예요. 그 가이드가. Ya rehber bunu bana böyle açıklamaya başladı. 갑자기 너무 재밌는 거예요. Ve yani çok eğlenceli, böyle çok keyifli gelmeye başladı. 신기하다. Dedim ya ne kadar da enteresan. 그리고 이제 이 탕자의 발을 보라는 거예요. Ve bana bu ikinci oğlun ayaklarına bakmamı istedi. 이 발에 보면 다 발이 이제 신발이 찢어져서 한 신발은 이제 찢어졌고 한 신발 벗겨지고 있는 저 발의 모습 얼마나 멀리 걸어왔나. Bu ayaklarınıza baktığınızda yani ayakkabıları neredeyse yırtılmış. Yani ne kadar uzun bir yol gelmiş ki ayakkabıları bu kadar yırtılmış. Çok kötü duruyor. 자, 그리고 이제 아버지의 얼굴을 보세요 그러는 거예요. Ve ardından bana babanın yüzüne bakmamı söyledi. 아버지의 얼굴을 보면 눈이 감겨 있어요. Ya bu babanın yüzüne baktığımızda gözleri kapalı. 예. 다시 말하면 이 탕자의 허물을 보는 탕자의 외모, 탕자의 실수, 탕자의 죄, 탕자의 허물을 보는 눈이 감겼다. Bu küçük oğlun kusuruna, günahına, bu yanlışlarına karşı gözlerini kapatmış. Öyle bir anlamı varmış. 그리고 너무 오랫동안 탕자를 기다려왔다. 간절히 그래서 눈이 감길 정도로 눈을 뜰 수 없을 정도로 이 아버지가 이제 오랫동안 기다려왔다. Ve yani o kadar yani gözü yolda o kadar kalmış ki oğlun o kadar çok beklemiş ki artık gözleri göremez hale, kapanır hale 그리고 gelmiş. 여러분 이 그림 오른편에 있는 빳바닥에 서 있는 사람을 한번 보세요. Ve yani bu resim tablosunun sağ tarafındaki adama bakın. 아버지의 얼굴하고 이 사람의 얼굴이 너무 대조가 되는 거예요. Yani bu oturmakta olan adamın yüzüyle bu babanın yüzü çok farklı. 아버지는 Bir 이 tanesi 탕자의 karanlık, bir 허물을 tanesi ışık. 눈을 감아버렸는데 옆에 서 있는 이 사람은 눈을 똑바로 뜨고 이 사람의 정확한 죄를 보고 있다는 것입니다. Yani baba gözlerini kapatmış, oğlunun günahlarını artık anmıyor ama bu yanındaki adam gözlerini sonuna kadar açmış, net bir şekilde bu küçük oğlun günahlarına bakıyor. 자, 그리고 이 빳바닥에 서 있는 사람의 손을 보시면 Ve baktığınızda bu ya ellerine baktığınızda 한 손은 하얀색이고 한 손은 검은색인 걸 볼 수 있어요. bu ellerinin siyah olduğunu görürsünüz. 그리고 검은색 손이 위에 가 있다는 거죠. Ve yani bu siyah el üste gelmiş. 선악관에 이 사람을 판단하고 있는 겁니다. Yani iyi ve kötüye göre bu küçük oğlu yargılamakta. 이 사람은 율법사라는 것이죠. Yani bu adam kutsal yasa uzmanı. 어떤 사람은 이 사람이 맏아들이라고 설명한 사람도 있는데 그렇지 않습니다. Yani bazıları diyor ki yani bu adam büyük oğul ama öyle değil. 정확하게 율법의 기준에 너는 죄인이야 라고 정확하게 판결을 내린 그걸 의미하고 있는 거예요. Yani bu kutsal yasalara göre sen tamamıyla bir günahkarsın diye karar vermiş bir adam. O adamı temsil 자, ediyor. 아버지 마음에 있는 사랑과 은혜
그리고 율법 사이에 있는 정확한 율법의 판결을 정확하게 대조하고 있는 그림입니다. Yani babanın sevgisiyle, lütfun yargısıyla kutsal yasaya göre olan yargıyı net bir şekilde karşılaştırmış. 그리고 저 어두운 저 구퉁이에 어떤 한 사람이 숨어 있어요. Ve şu karanlık tarafa baktığınızda birisinin saklanmış olduğunu görürsünüz. 예, 저 뒤에 이제 이걸 좀 밝게 하면 나와요. 저 Yani 뒤에 en 한 arka 사람이 tarafta. 멀리서 어두움 속에서 이 모습을 보고 있는데 저 사람이 바로 맏아들이에요. Yani en arka tarafta bu baba ve küçük oğlu izleyen birisi var. O işte büyük oğul. 아버지의 기쁨에 참여할 수 없는 거죠. Ya babasının mutluluğuna kendisini dahil edemiyor. 아버지의 그 사랑과 은혜를 이해할 수 없는 거죠. Yani bu babasının sevgisini, babasının bu lütfunu anlayamıyor. 자, 여러분 이제 다시 이제 전체적으로 그림을 한번 볼게요. Tekrar tabloya bakalım. 자, 그 설명을 듣고 이 그림을 다시 보니까 Yani bu açıklamayı duyduktan sonra bu tabloya tekrar bakınca 이 화가가 그냥 그린 게 아니구나. yani bunu anlayabiliyoruz. Bu ressam bunu çizerken öylesine çizmemiş. 이 하나하나의 어떤 그 작가의 마음과 그 뜻과 그 생각이 표현이 되어 있다는 것을 알게 됐어요. Yani bu resim tablosu üzerindeki her ressamın dokunuşunda bu ressamın bir düşüncesinin, ressamın bir fikrinin barındırılmış olduğunu anlayabiliyoruz. 그리고 이 누가복음 이 15장 탕자의 이 그림이 정말 영적으로 깊이가 있다는 걸 알게 됐어요. Ve yani Luka 15. bölümdeki küçük oğul hikayesinin ne kadar da derin bir anlamı olduğunu anladım. Bir kez daha anlamış oldum. 야, 이걸 그려냈다는 것이 너무 존경스럽더라고요. Yani bunu çizebilmiş olması gerçekten yani saygı duyulur. Saygıya değer. 제가 그날부터 박물관에 재미를 들였어요. Ve ben o günden itibaren müzelere gitmekten hoşlanmaya başladım. 예, 이제 어떤 그림을 볼 때 제가 그냥 안 보고요. Yani herhangi bir resim tablosuna bakarken öylesine bakmıyorum. 저 사람은 뭘 표현하고 싶었을까? Yani bu resim tablo çizen ressam acaba ne anlatmak istedi diye düşünmeden edemiyorum. 근데 아직도 잘 이해하지 못하는 것도 참 많아요. Yani ama şu anda bile hala anlam veremediğim birçok şey var tabii. 예, 그래서 제가 이제 그런 거 이제 취미를 포기하고 성경에만 집중하고 있습니다. Ve artık böyle hobilerden de vazgeçtim. Direkt kutsal kitaba odaklandım. 자, 여러분 어떤 작품을 볼 때 그냥 뭐 색깔만 보고 어떤 그 그림만 봐야 되는 게 아니라 그 속에 숨겨져 있는 작가의 마음을 발견해야 되는 것처럼 Herhangi bir resim tablosuna bakarken öylesine bakmaktan ziyade bu yani resim tablosu çizen ressamın nasıl bir manası nasıl bir şey gerçekleştirmek istediğini anlamamız gerektiği gibi 자, 그리고 그 가이드의 설명을 통해서 제가 그 그림을 보는 눈이 띄어진 것처럼 ve yani rehber bana bu açıklamayı veren rehberin açıklamasını dinledikten sonra bu sanat eserine olan gözlerimin açıldığı gibi 예, 오늘 저는 여러분에게 법궤 가이드로 여러분 앞에 na타난 겁니다. ben bugün sizin önünüzde bir sandık rehberi olarak karşınızdayım. 자, 여러분 법궤 사진을 한번 보면은요. Kutsal sandık, levha sandığının fotoğrafına baktığımızda 자, 여러분 이제 이게 법궤 사진이에요. 오. 이게 법궤예요. sandığın fotoğrafı. 자, 여러분 그냥 보면 무슨 상자 같잖아요. Yani öylesine baktığımızda bir kutuya benziyor. 자, 근데 여러분 그 그림도 인간이 그린 그림도 그 속에 수많은 내용과 뜻이 담겨 있는데 하물며 이 법궤 안에 하나님의 마음이 있지 않겠습니까? Yani en azından bir insanın bile çizdiği resim tablosunda bir sürü insanın bir amacı var, düşüncesi var. Yani Tanrı'nın yaratmış olduğu bu sandık ne kadar çok Tanrı'nın isteği ve Tanrı'nın buyruğu vardır. 자, 여러분들이 이 법궤를 볼 때 이제 지금부터 법궤 여행을 시작하도록 하겠습니다. İşte artık sandığı olan maceramızı başlatıyoruz. 자, 여러분 여기 밑에 이제 상자 부분이 있고요. 상자. Bu alt tarafta kutu var 자, 그리고 이제 뚜껑 부분이 있고요. ve bu kutunun kapağı var. 양쪽에 채가 달려 있습니다. Ve yani her iki tarafında böyle ne denir tutanak var. 그리고 이 채는 절대 빼지 말라고 돼 있습니다. Ve yani bu tutanın asla çıkarılmaması söyleniyor. 자, 여러분 채를 한번 생각해 보세요. Bu halka, sırık, evet, 자, sırıklara 여러분 bakalım. 이게 그냥 법궤가 한 장소에 보관되는 것이라면 왜 채가 필요하겠습니까? Yani bu sandık sadece bir yerde duracaksa sırıklara ne ihtiyacımız olsun ki? 자, 이 채가 있다는 건 뭐냐면 이 법궤는 어깨에 매도록 되어 있습니다. 4명이.
Yani burada sırıkların bulunması demek dört yani iki veya dört insanın bunu taşıması anlamına geliyor. 여러분, 법궤를 어깨에 맨다는 건 무슨 뜻이 있습니까? Yani bu sandığı omuzlarımıza taşımak ne demektir? 내가 법궤 아래로 들어간다는 뜻이죠. Yani bizim sandığın altına geçiyor olmamız anlamına geliyor. 자, 저 법궤 뚜껑에 보면 천사가 날개를 덮고 있습니다. Bu sandığa baktığımızda melekler kanatlarıyla kapatmışlar sandığı. 자, 여기 이 뚜껑이 이름을 가지고 있어요. Ve yani bu kapağın bir adı var. 이 법궤 중에서 유일하게 이름을 가지고 있는 위치가 바로 뚜껑이에요. Yani bu sandıkta gerçekten tek ada sahip olan bölge bu bağışlama kapağıdır. 자, 이 뚜껑은 속죄소라는 이름과 시은좌라는 이름을 가지고 있어요. Yani bu kapak, bu sandığın kapağı bağışlama kapağı ile merhamet yeri bu iki ada sahip. 자, 그래서 오늘은 속죄소라는 의미의 뚜껑을 얘기하고 내일은 시은자에 대한 의미를 설명하려고 합니다. Bugün bağışlama kapağı hakkında, yarınsa merhamet yeri hakkında bahsedeceğim. 자, 여러분, 여러분이 통상적으로 이 법궤를 보면 상자다라고 생각합니다. Yüzeysel olarak bu sandığa baktığınızda yani kutu olarak düşünürsünüz. 자, 여러분, 우리는 어떤 관념이 있습니까? Bizim nasıl bir düşüncemiz var? 자, 어떤 상자를 보면 열고 싶잖아요. Herhangi bir kutuya baktığımızda açmak isteriz değil mi? 예, 안에 뭐가 들어있지? İçinde ne var acaba? Merak ederiz, açmak isteriz. 자, 그러니까 우리의 관념에 있는 상자는 뭔가를 보관하기 위한 것이다. 이런 관념을 우리는 가지고 있습니다. Ya biz insanlar kutu gördüğümüzde içinde bir şeyin saklandığını, içine bir şeyi koymamız gerektiğini düşünürüz. 그래서 우리는 법궤를 볼 때 우리는 관념적으로 어떻게 생각하냐면 저 안에 도대체 뭐가 들어있지? 저 안에 들어있는 게 얼마나 소중하길래 하나님이 이렇게 상자를 아름답게 만들었을까? 우리는 그렇게 생각을 합니다. Biz yani yüzeysel olarak bu sandığa baktığımızda Tanrı acaba içine ne sakladı ki bu şekilde güzel bir şekilde altınlarla kaplamış, böyle yaratmış. Yani biz insanlar böyle düşünceye sahip oluruz. 자, 여러분 상자는 어떤 보관용의 의미를 가지고 있잖아요. 보관용. Yani kutu biz insanlara göre bir şeyi saklama yeridir değil mi? 여러분 어떤 보관용 상자가 되려면 뚜껑은 열려야 됩니다. Yani içerisinde bir şeyin saklanması, içine bir şeyi koyması için bu kapağın açılması gerekir. 자, 여기 출애굽기 25장 21절에 보면 Mısır'dan çıkış 25. bölüm 21. ayete baktığımızda 자, 여러분 잘 보세요. 속죄소를 궤 위에 얹고 내가 네게 줄 증거판을 궤 속에 넣으라. kapağı sandığın üzerine sana vereceğim taş levhaları ise sandığın içine koy. 자, 여러분 여기 성경에 뭐라고 되어 있냐면 Kutsal kitapta ne söylenmiş? 이제 증거판, 돌판, 율법의 돌판을 궤 속에 넣으라 되어 있습니다. Taş levhaları sandığın içine koy diye söylemiş. 자, 그러면 율법의 돌판을 궤 속에 넣으라 그러면 우리는 어떤 관념을 가지고 있냐면 저 돌판을 보관하는 장소구나. 우리는 이렇게 생각을 합니다. Yani bu taş levhaların sandığın içine koy denildiğinde biz demek ki bu sandık taş levhaların saklandığı yer diye düşünürüz. 자, 여러분 근데 여러분 잘 보세요. 박스는 상자는 지금 금으로 되어 있고 안에 들어가는 내용물은 돌로 되어져 있습니다. Ama sevgili kardeşler iyi bakın. Bu kutu altından yapılmış. İçine girecek olan levha ise taştan yapılmış. 자, 율법의 돌판을 증거계 안으로 넣어라. 근데 여러분 순서를 잘 보세요. Ama taş levhayı sandığın içine koy. Ama burada aşamaya iyi bakın. 자, 여러분 순서가 어떻게 되냐면 Burada aşama nasıl olmuş? 박스에 돌판을 넣고 그 다음에 뚜껑을 덮어야 되는 게 통상적인 상자 개념의 절차입니다. Bizim düşündüğümüz kutuya göre taş levhayı koyduktan sonra kapağı kapatırız, değil mi? 근데 여러분 21절을 자세히 보면 Ama 21. 그 ayete bakalım. 뚜껑 속죄소를 궤 위에 얹고 먼저 얹고 나서 그 다음에 증거판을 궤 속에 넣으라 이렇게 돼 있단 Buraya 말이에요. iyi baktığımızda kapağı sandığın üzerine. Ardından sana vereceğim taş levhaları ise sandığın içine koy. 자, 여러분 이 법궤가 완성된 후에 법궤가 정확하게 덮여진 후에 그 다음에 돌판을 넣어라. 이게 바로 여기에 굉장한 의미가 들어있어요. Yani burada kapağı sandığın üzerine ardından sana vereceğim taş levhaları ise sandığın içine koy diye söylüyor. 여러분 이 법궤가
무엇인가를 보관하기 위한 상자라면 뚜껑은 열릴 수 있는 기능이 있어야 됩니다. Yani şöyle ki eğer bu kutu bir şey saklamak için yaratılmışsa bunun kapağının açılıp kapanması gerekiyor. 자, 근데 여러분 법궤 사진을 한번 보면은요. Ama bu 법궤 모양을 sandığın 보면은요. fotoğrafına iyice baktığınızda 자, 여러분 이 법궤의 뚜껑하고 위에 천사가 있는데 이게 한 덩이에요. 한 덩이. ya baktığınızda meleklerle kapak bir bütün halinde. 굉장히 중요한 의미가 있어요. Yani bunun altında yatan çok önemli bir neden, çok önemli bir anlam 자, var. 여러분 뚜껑에 천사 둘이 지금 무릎을 꿇고 날개를 펴고 앉아 있는 이 뚜껑과 천사가 한 덩이라는 건 이 뚜껑은 열리는 기능을 포기했죠. Yani bu melekler diz çökmüş kapağın üzerine ve kanatlarını açmışlar. Bu demek oluyor ki kapak açılma özelliğini kaybetmiş durumda. Açılma özelliği yok bu kapağın. 자, 들어있는 저 돌판을 뭐 기념하거나 돌판을 이제 사람들에게 가르쳐 주기 위한 것이라면 율법의 돌판을 사람들에게 가르쳐 주고 또 그것을 소개하기 위한 거라면 이 뚜껑은 이렇게 무거울 필요가 없죠. Yani bu taş refağı insanlara gösterilmek için, insanlara bir şeyin öğretilmesi için var olmuşsa ve bu yüzden bunun içine konuluyorsa bu kapağın bu kadar ağır olmasına gerek yoktur. 자, 그리고 두 천사가 무릎을 꿇고 날개를 펴서 그 눈은 뚜껑을 향해 보고 있습니다. Çok iyi baktığınızda bu melekler dizlerini çökmüş durumda, kanatlarını açmış ve gözleri kapağa bakıyor. Aşağıya kapağa bakıyor. Kapağa bakıyor. 여러분 사람에게는 세 가지의 언어가 있습니다. İnsanlarda üç tür dil vardır. 자, 첫 번째는 말이고요. Bir tanesi konuşma dili, 두 번째는 글이고요. bir tanesi yazı dili, 세 번째는 모션입니다. üçüncüsü ise beden dili. 그 말을 못하는 사람이 손으로 이렇게 말을 하잖아요. 이걸 사인 랭귀지라 한단 말이죠. Yani konuşamayan insanlar bedenleriyle dil yapar. Yani buna biz beden 자, dili 어떤 diyoruz. 모션은 의사 표현이 될 수 있습니다. Yani bedenimizdeki herhangi bir aksiyon, 자, herhangi bir 여러분이 hareket 저에게 dil olabilir. 목사님 식사하시겠습니까? Diyelim ki siz bana sormak istiyorsunuz, pastor yemek yemek ister misiniz Yo, diye sormak 이렇게 istiyorsunuz 했어요. diyelim. Böyle bir hareket yaptın. 무슨 뜻이에요? Bu ne demektir? 안 먹겠다. Yemek yemeyeceğim, yemek istemiyorum anlamına gelir. 예? Değil 그리고 mi? 이거 뭐야? 황당하다. Yani bu ne anlama geliyor? Şaşırdım, şaşkın oldum. 어떤 모션은 표현의 방식이 될 수 있잖아요. Yani bu herhangi bir hareketimiz, herhangi bir beden dilimiz kendimizi ifade etmemize 자, yetebiliyor. 여러분 여기 천사가 어떻게 앉아 있습니까? Buradaki melek nasıl oturmuş o kapağın üzerine? 무릎을 꿇고 있습니다. Dizlerini çökmüş, dizleri üzerine çökmüşler. 자, 그리고 여러분 무릎을 꿇고 있다는 건 굉장히 겸비한 마음으로 중요한 마음을 표현하는 거죠. 이거는 내게 가장 중요한 일이야. Yani bu diz çökmek aslında son derecede bir alçak gönüllülüğü ifade ediyor değil mi? Şu an yaptıkları şey en önemli iş. 자, 그리고 그 눈은 뚜껑을 향해 있습니다. Ve gözleri ise kapağa doğru dikilmiş. Her zaman. Her zaman gözleri kapağa dikili olacak. 자, 그리고 날개로 지금 뚜껑을 덮었습니다. Ve kanatlarıyla kapağı kapatmışlar, üzerini kapatmışlar. 자, 이게 무슨 의미가 있습니까? Bunun nasıl bir anlamı vardır sevgili kardeşler? 열지 마라. Demektir ki açmayın. 절대 열지 마라. Asla açmayın. 절대 열지 마라라는 의미입니다. Asla ve asla açmayın anlamına gelmektedir. 자, 그러면 이 법궤는 안에 들어있는 돌판을 율법의 돌판을 보관하는 장소가 아니라 율법의 돌판을 봉인한 것입니다. Yani bu levha sandığı taş levhaların saklandığı yer değil, taş levhaların tamamıyla mühürlendiği öyle bir yerdir. 보관의 의미가 아니라 봉인의 의미라는 것이죠. Yani saklama amacıyla değil, mühürleme amacıyla 자, 여러분 yaratılmıştır. 이 천사 둘이 우리에게 주는 지금 메시지가 있는 거죠. Şu gördüğünüz iki meleğin bize iletmek istediği bir mesaj vardır. 절대 열지 마라. Asla açmayın. 자, 그리고 이 법궤가 만들어지고 나서 정확하게 뚜껑이 덮이고 나서 그 다음에 돌판을 넣어라. 이건 무슨 뜻이냐면 법궤가 메인이고 돌판은
부속품이라는 것입니다. Burada sandık, levha sandığı ve bağışlama kapağı yaratıldıktan sonra taş levhayı içerisine koyun demek ne demektir? Burada önemli olan bağışlama kapağı, sandığın kendisidir. 율법을 보관하기 위해서 법궤가 존재하는 게 아니라 법궤의 의미를 강조하기 위해서 율법의 돌판이 존재하는 것입니다. Yani şöyle ki bu taş levhayı saklamak üzere var olan şey sandık değildir. Bu taş levha sandığın varlığını daha da göz önüne çıkarmak için yaratılmış 근데 그 öylesine bir 뚜껑에 yardımcı 가진 이름이 malzemedir. 뭐냐면 속죄소. Ve bu sandığın kapağı bağışlama kapağı adını almıştır. 속죄소라는 것은 죄를 사했다라는 뜻이죠. Yani bağışlama kapağı demek ne demektir? Günahların bağışlanması anlamına gelmektedir. 자, 죄를 덮었다, 커버했다 그런 뜻입니다. Yani bu günahlar kaplandı, 자, 여러분 günahlar 로마서 mühürlendi anlamına 4장에 있는 gelmektedir. 말씀을 한번 보겠습니다. Romalılar 4. bölüme bakalım. 자, 로마서 4장 Romalılar 4. bölüm. 7절부터 7절 8절을 보겠습니다. Romalılar 4, 7 ve 8. 그 불법을 사하심을 받고 그 죄를 가리우심을 받는 자는 복이 있고 주께서 그 죄를 인정치 아니할 사람은 복이 있도다. Ne mutlu suçları bağışlanmış, günahları örtülmüş olanlara, günahı Rab tarafından sayılmayana ne mutlu. 여러분, 복이 있는 사람은 누굽니까? Mutlu olanlar kimdir? 그럼 복은 뭡니까? Peki bereketlenmek nedir? 자, 로마서 4장 7절과 8절은 복이 무엇인지를 설명하는 것입니다. Burada Romalılar 4. bölüm 7. ve 8. ayet mutluluğun ve bereketin ne olduğunu anlatmaktadır. 자, 첫 번째, 그 불법을 사하심을 받고 İlk önce suçları bağışlanmış. 두 번째, 그 죄를 가리우심을 받고 İkincisi günahları örtülmüş olanlara. 자, 세 번째, 주께서 그 죄를 인정치 아니할 사람은 복이 있다. Günahı Rab tarafından sayılmayana ne mutlu. 여러분, 이 세 가지의 복이 이루어지려면 율법이 법궤 안으로 들어가면 되는 겁니다. Yani bu üç mutluluğun gerçekleşmesi için taş levhaların sandık içerisine girmesi gerekmektedir. 자, 여러분, 율법이 이 땅에 내려와서 인간의 죄가 드러났습니다. Kutsal yasa bu dünyaya geldi ve insanların günahları ortaya çıkmaya başladı. 자, 로마서 7장 9절을 보세요. Romalılar 7. bölüm 9. ayete bakalım. 자, 로마서 7장 9절. Romalılar 전에 7. 법을 bölüm 깨닫지 9. 못할 ayet. 때에는 내가 살았더니 계명이 이름에 죄는 살아나고 나는 죽었도다. Bir zamanlar yasanın bilincinde değilken diriydim. Ama buyruğun bilincine vardığımda günah dirildi. Bense öldüm. Buyruk da bana yaşam getireceğini, ölüm getirdi. 계명이 우리에게 오니까 우리의 죄가 살아나고 우리가 죽었다고 성경은 말하는 거예요. Burada diyor ki, buyruğun bilincine vardığımda günah dirildi. Bense öldüm. Buyruk bana yaşam getireceğine, ölüm 자, getirdi. 그러니까 계명이 우리에게 율법이 내려온 순간, 율법의 돌판이 내려온 날, 율법의 돌판이 모세에 의해서 내려온 날 3,000명이 죽었습니다. Ya bu demektir ki yani bu kutsal yasa bu dünya gelir gelmez. Tanrı'nın 10 buyruğu, 10 emri gelir gelmez 3000 kişi ölmüştü. 자, 여러분, 아담 한 사람으로 인하여 죄가 세상에 들어왔거든요. Adem tek bir adam yüzünden günah dünyaya girdi. 그래서 모든 사람은 다 죄인이 돼버렸어요. Ve bütün insanlar günahkar oldu. 자, 그래서 우리가 계명을 만나면 죄가 드러나는 것입니다. Bu yüzden biz yasayla buyrukla karşılaştığımızda günahlarımız diriliyor. Kendini ortaya koyuyor. 자, 죄의 싹은 사망이거든요. Günahın ücreti ölümdür. 자, 그래서 우리의 죄가 드러나는 순간 우리에게 사망이 오는 것입니다. Yani günahımız dirildiği an, günah kendini ortaya koyduğu an biz ölürüz. 자, 그래서 하나님께서 우리에게 법궤를 주신다는 것은 하나님께서 이제 우리가 어떻게 하나님께 축복을 받고 어떻게 하나님께 은혜를 입는지에 대한 하나님 편에서 우리에게 보낸 강력한 메시지라는 것입니다. Yani bu Tanrı'nın bize sandığı göndermesinin nedeni Tanrı'nın bizim günahlarımızı nasıl ortadan kaldırdı, bize nasıl bereket verdi ve günahlarımızın nasıl ortadan yok olduğunu anlatmaktadır. 자, 그러니까 여러분, 율법을 주시는 게 하나님의 참 마음이 아니라 법궤를 주시는 게 하나님의 참 마음이라는 것이죠. Yani Tanrı'nın gerçek amacı, Tanrı'nın gerçekten vurgulamak istediği şey taş levha değildi. Tanrı'nın gerçekten üzerinde durduğu şey sandıktı, levha sandığıydı.
자, 여러분, 법궤를 강조하기 위해서 율법의 돌판이 온 거예요. Yani bu sandığın vurgulanması için Tanrı bize taş levhayı gönderdi. 여러분, 은혜하고 율법하고 뭐가 더 큽니까? Lütuf ve kutsal yasa bu ikisinden hangisi daha büyüktür? 성경은 긍휼이 심판을 이겼다고 말했습니다. Ya kutsal kitap lütfun yasayı yendiğini söyledi. 하나님의 참 마음은 율법으로 우리를 만나는, 우리를 율법으로 심판하는 게 하나님의 참 마음이 아니라 우리를 하나님의 은혜로 우리를 덮으시는 것이 하나님의 참 마음입니다. Tanrı'nın gerçek isteği kutsal yasa ile biz insanları yargılamak değildir. Tanrı lütfuyla biz insanları örtmek, bize mutluluk vermek. İşte bu Tanrı'nın gerçek isteği, gerçek amacıdır. 자, 여러분, 그 법궤 뚜껑에 있는 천사의 날개, 바로 그게 뭐냐면 아버지가 탕자를 덮었잖아요. 탕자를 안았잖아요. 바로 하나님이 우리를 덮었다. 하나님이 우리를 안았다. 그 뜻이에요. Yani melekler nasıl kanatlarını açıp sandığın üzerine kaplamışlar, örtmüşlerse ya baba nasıl küçük oğlu sarıldıysa aynı şekilde Tanrı bize sarıldığını, lütfuyla bize sarıldığını anlatmaktadır. 자, 근데 정확한 법궤의 의미를 모르고 법궤를 보면 우리는 오해한다는 Ama 거죠. refah sandığının ne olduğunu bilmeden refah sandığına baktığımızda biz yanlış anlaşılmaya kapılıyoruz. 야, 저 율법의 돌판이 얼마나 중요하면 그것을 저기 상자에 보관하겠어. Ya taş levha o kadar önemli ki Tanrı bu altından yapılmış sandık içerisinde taş levhayı saklıyor. 자, 제가 이걸 한 번 더 설명하겠습니다. 성경적으로. Ben bunu kutsal kitaba göre biraz daha anlatacağım. 자, 여러분, 출애굽기 37장을 한번 펴주시겠습니까? Mısır'dan çıkış. 37. bölüme bakalım. 자, 출애굽기 37장 1절에서 9절까지가 실제로 이제 법궤를 만드는 이야기입니다. Mısır'dan çıkış 37. bölüm 1. ayetten 9. ayete kadar gerçekten sandığın nasıl yapıldığı anlatılmış. Detaylı şekilde anlatılmış. 자, 오늘 제가 처음에 시작할 때 읽었던 출애굽기 25장 10절에서 22절은 이제 법궤를 만들어라라는 얘기고 37장 1절에서 9절은 실제로 법궤가 만들어진 이야기예요. Mısır'dan bugün başta okumuş olduğum Mısır'dan çıkınca 5. bölüm yani bu sandığı yaratın sözü 37. bölümü ise bu sandığın gerçekten nasıl yapıldığı anlatılmaktadır. 자, 25장 10절에서 22절까지는 총 13절의 이제 양으로 이렇게 설명이 돼 있어요. Yani Mısır'dan çıkış 25. bölüm 10. ayetten 22. ayete kadar 13 ayette bahsedilmiş. 자, 근데 37장에서는 9절만 표현이 돼 있어요. 4절이 빠진 거죠. Ama yani Mısır'dan çıkış 37. bölümde yani 1'den 9. ayete kadar yani 4 tane ayet eksik. 여러분, 4절이 무슨 설명이길래 이 4절을 뺐을까요? Ya nasıl anlatılmış ki bu 4 ayet çıkarılmış? 4 ayet eksik. 자, 출애굽기 25장 10절에서 22절까지는 속죄소에 대한 이야기도 있고 율법의 돌판에 대한 얘기도 있어요. 근데 37장에서는 이제 돌판에 대한 얘기는 없어요. 속죄소 얘기밖에 없어요. Yani Mısır'dan çıkış 25. bölümden 25. ve 10. ayet 22. ayete kadar ya kutsal yasadan, sandıktan, bağışlama kapağından anlatılmış, taş levhadan anlatılmış ama Mısır'dan çıkış 37. bölüm 1. ayetten 9. ayete 자, kadar 그럼 taş 만약에 levha hakkında 율법의 bahsedilmemiş. 돌판을 보관하기 위한 법궤라면 율법의 돌판이 더 많이 언급이 돼야 되는데 실제로는 속죄소 얘기만 있고 이제 율법의 돌판 얘기는 없다는 것은 하나님이 우리에게 주시고 싶은 메인은 속죄소다. Yani burada önemli olan yani taş levha önemli olan taş levha olsaydı taş levhadan daha fazla bahsedilmesi gerekiyorken taş levhadan bahsedilmemiş. Yani demektir ki bu sandık bizim için çok daha önemlidir. Tanrı sandık üzerinde vurgulama yapmak istemektedir. 자, 그러니까 여러분 법궤를 보면 상자로 되어 있지만 이 법궤의 핵심은 뭐냐면 법궤의 뚜껑, 속죄소입니다. Yani bu sandığın önemli noktası, en önemli noktası bu sandığın kapağı yani bağışlama kapağıdır. 자, 뚜껑은 뚜껑인데 손잡이 없는, 열리는 기능이 없는 봉인의 뚜껑. Yani bu bağışlanma kapağı yani bir tür kapaktır ancak açılamayan kapak, mühür kapağıdır. 무슨 뜻입니까? Bu ne demektir? 나는 율법을 덮었다. Demektir ki ben kutsal yasayı mühürledim, örttüm, üzerine örttüm. 율법을 봉인했다. Ben kutsal yasayı örttüm,
Mühürledim. 율법으로 너를 대하지 않겠다. 율법으로 너를 만나지 않겠다. Kutsal yasa aracılığıyla seninle buluşmayacağım. 그럼 율법을 왜 주셨습니까? Peki kutsal yasayı niye vermiştir o zaman? 자, 여러분, 탕자하고 아버지가 뭘로 만날 수 있습니까? Bu küçük oğul ile baba ne ile buluşmuştur? Ne ile buluşabilmişlerdir? 아버지의 사랑과 아버지의 은혜로 탕자와 아버지가 하나가 될 수 있고 만나는 것입니다. Ya babasının sevgisi, babasının lütfuyla küçük oğul ve baba buluşmuşlardır. Bir araya gelmişlerdir. 예, 탕자의 죄를 아버지가 덮어버린 거죠. Yani bu küçük oğlun günahını babası kaplamıştır, üzerini örtmüştür. 여러분, 이미 죄인 돼버린 우리가, 이미 죄가 들어온 우리가 하나님과 만날 수 있는 방법은 하나님의 은혜 외에는 없습니다. Yani çoktan günahkar olan bizler, günah yüzünden kirlenmiş olan bizler, Tanrı ile buluşmamız için Tanrı lütfu dışında hiçbir yol yoktur. 하나님의 사랑과 하나님의 은혜로 우리가 하나님과 하나가 될 수 있다는 뜻입니다. Biz Tanrı'nın lütfuyla, Tanrı'nın sevgisiyle Tanrı'yla ortada buluşabiliriz. 그래서 이 법궤는 바로 내가 너를 덮었다. Ya sandık demektir ki ben günahlarını örttüm. Ben seni örttüm. 우리의 죄와 우리의 허물을 주님이 가리웠고 덮었다. Ya bu demektir ki benim kusurlarımı, benim günahlarımı Tanrı üzerini örtmüştür. 우리의 죄를 인정치 않겠다. 하나님 우리의 죄를 인정치 않으려면 율법을 덮어버리면 되는 거예요. Yani günahlarımızı saymayacak. Bunu saymaması için günahlarımızın üzerini örtmesi gerekiyor. Bu yüzden örtmüştür. 율법은 사람의 죄를 드러내는 일을 하고요. Yani kutsal yasa insanların günahlarını ortaya çıkarıyor. 자, 주님은 그 죄를 하나님의 은혜로 덮었다는 것입니다. Ve Rabbimiz ise günahlarımızı, ortaya çıkan günahlarımızı lütufla örtmüştür, üzerine 여러분 örtmüştür. 근데요, 이 율법 이 법궤 뚜껑이 열리는 사건이 한번 일어났어요. Ama bir keresinde bu bağışlanma kapağının açılması gibi bir olay yaşandı. 자, 사무엘상 6장을 한번 보십시오. 1. Samuel 6. bölüm, 자, 사무엘상 6장 19절. 6. bölüm 19. ayet. 베세메 사람들이 여호와의 궤를 들여다 본고로 그들을 치사 5만 70인을 죽이신지라 여호와께서 백성을 쳐서 크게 살류가했으므로 백성이 애곡하였더라. 1. Samuel 6. bölüm 19. ayet. Rabbin antlaşma sandığının içine baktıkları için Rab Beyt Şemeşlilerden bazılarını cezalandırıp 70 kişi yok etti. Halk Rabbin başlarına getirdiği bu büyük yıkımdan dolayı yas tuttu. 자, 베세메 사람들이 그 뚜껑을 열었어요. Yani Beyt Şemeşliler antlaşma sandığının bu sandığın kapağını Ne açtılar. yarasındayo? Neden açtılar? 예, 자기들의 관념을 따라서 아, 이건 상자니까 그 안에 뭐가 들어있지? 그래서 그 안을 주목하기 시작했다는 거죠. Yani bu insanlar kendi düşüncelerinin peşinden gitti. Yani kendi düşüncelerine göre bu öylesine bir kutu olduğu için ya bu kutunun içinde ne olabilir acaba diye merak ettiler. Kutunun içerisindekine odaklandılar. 여러분, 법궤의 핵심은 상자 안이 아니라 법궤 뚜껑입니다. Ancak önemli olan bu sandık içerisindeki herhangi bir şey değil. Bu kapaktı. Bu sandığın kapağıydı önemli olan. 자, 근데 베세메 사람들이 법궤를 모르니까 Ama Beyt Şemeşliler bu kapağın ne anlamda bulunduğunu bilmedikleri için, 하나님의 마음을 모르니까 Tanrı'nın yüreğini bilmedikleri için 그 뚜껑을 연 거예요. ya bu kapağı açtılar. 분명히 천사 둘이 위에 지키고 있잖아요. Do not open it. 절대 열지 마. 그러고 있는데 Yani melekler kesinlikle orada duruyorlar ve koruyorlar kapının açılmaması için. Açmayın, asla açmayın. 열었어요. Ama açtılar 그래서 율법이 이제 드러난 거죠. ve kutsal yasa tekrar ortaya çıktı. 5만 70명이 바로 죽어버려요. Orada 70 kişi öldü. 자, 여러분 바로 여기서 우리는 뭘 알 수 있냐면 Biz burada neyi görebiliriz? 야, 하나님은 우리를 율법으로 만나고 싶지 않으시구나. Tanrı bizimle kutsal yasa aracılığıyla buluşmak istemiyor. 하나님 우리에게 진짜 주고 싶은 건 율법이 아니라 율법을 통하여 법궤를 주고 싶은 거예요. Yani Tanrı bizlere gerçekten vermek istiyor. Kutsal yasa aracılığıyla sandığı bize vermek istiyor. 자, 여러분 이 법궤라는 이름이 영어로 the ark예요. The ark. Bu sandık İngilizce'de ark demek. 근데 출애굽기 지금 25장에 ark가 오기 전에 또 ark가 하나 있어요. Aslında Mısır'dan çıkış 25. bölümde
ark yani sandık gelmeden önce başka bir ark, başka bir şey daha var. 그게 뭐냐면 İşte bu 노아의 방주예요. Nuh'un gemisi. 자, 여러분, 노아의 방주도 아크고 법궤도 아크인데 약간 의미가 달라요. Yani bu kutsal kitapta yani İngilizceye göre Nuh'un gemisi de ark, bu kutsal yani bu levha sandığı da ark. İkisi de 자, 여러분, sandık. 노아의 방주도 구원을 의미하고 있고 이 법궤도 구원을 의미하고 있어요. 이 둘 다 구원을 의미하고 있어요. Yani baktığında Nuh'un gemisi de kurtuluş demek, bu sandık da kurtuluş demek. Anlam olarak 자, 근데 aynılar. 노아의 방주는요, 굉장히 컸어요. Ancak Nuh'un gemisi inanılmaz derecede büyüktü. 하나님께서 어떤 사이즈를 정해준 규격을 정해줘서 만들으라고 지시한 것은 법궤와 성막인데, Yani baktığımız Tanrı'nın böyle boyutlarını, uzunluğunu hepsini belirli bir şekilde verdiği şey kutsal çadır ve sandıktı. 자, 노아의 방주의 크기는 안에 들어가는 사람이 구원을 받는다는 뜻이기 때문에 방주가 굉장히 컸어요. Yani bu Nuh'un gemisi içine giren insan kurtulacaktır anlamında olduğu için gemi son derece büyüktü. 자, 근데 실제로 방주 안에 들어간 사람은 노아의 가족 8명밖에 없는 거예요. Ancak baktığımızda bu Nuh'un gemisine giren insanlar sadece 8 kişi. Nuh'un ailesi o da. 자, 그리고 창세기 9장에 뭐라고 돼 있냐면요. Ve Yaratılış 9. bölümde ne diye söylenmiş? 자, 창세기 9장 11절 보겠습니다. 11절. 1. ayete 내가 bakalım. 너희와 언약을 세우리니 다시는 모든 생물을 홍수로 멸하지 아니할 것이라. 땅을 침몰할 홍수가 다시 있지 아니하리라. Sizinle anlaşmamı sürdüreceğim. Bir daha tufanla bütün canlılar yok olmayacak. Yeryüzünü yok eden tufan bir daha olmayacak. 자, 하나님께서는 내가 이제 이렇게 심판하지 않겠다. Tanrı dedi ki bir daha tufanla kıyamet vermeyeceğim. 자, 방주 안에 들어가는 사람이 구원을 받는 이 방식으로는 하나님이 이제 구원을 하지 않겠다. Yani insanları Nuh'un gemisine girerek veya herhangi bir gemiye girerek kurtulmalarını, herhangi böyle bir kurtuluşu bir 자, daha 그리고 두 vermeyeceğim 번째 diyor. 이제 다음 아크가 나온 거예요. Ve ardından bir tane ark daha geldi. 자, 이 두 번째 아크는요, 모든 사람을 사망과 저주로 죄와 사망으로 만들어버린 그 율법을 법궤 안으로 아크 안으로 넣어버리는 거예요. Yani bu ark ikinci sandık ise bütün insanları öldürecek olan günah ortaya çıkaran taş levhaların içine konulduğu sandıktır. 자, 첫 번째 디아크에서는 안에 들어가는 사람이 살았지만 두 번째 디아크에서는 밖에 있는 사람이 사는 거예요. Yani baktığınızda birinci arkta yani Nuh'un gemisinde içerisine giren insanlar yaşıyordu ama ikinci ark yani levha sandığında bu sandık dışında 자, olanlar 그래서 첫 yaşıyor. 번째 아크는 굉장히 컸고 두 번째 아크는 작았습니다. Bu yüzden birinci ark yani Nuh'un gemisi son derece büyüktü ancak ikinci ark yani 자, levha 이게 바로 sandığı 하나님이 küçüktü. 우리를 향하여 지금 말씀하시는 메시지죠. İşte bu Tanrı'nın bize iletmek istediği bir mesajdır. 자, 내가 너를 구원하겠다. Demektir ki ben sizi kurtaracağım. 내가 너를 은혜로 너를 만나겠다. Ben seninle lütufla buluşacağım. Lütuf 자, aracılığıyla buluşacağım. 율법을 덮었다는 건 우리의 죄와 우리의 허물을 덮었다는 뜻입니다. Yani Tanrı'nın taş levhayı örtmesi, bunun üzerine kaplaması demek bizim günahlarımızı kapattı anlamına gelmektedir. 우리의 죄를 주님께서 가져갔다는 뜻입니다. Bizim günahlarımızı Tanrı alıp götürmüştür. Bu anlama 자, gelmektedir. 그래서 이 법궤는 구원입니다. Bu yüzden bu sandık işte kurtuluştur. 자, 여러분 인류의 역사를 성경적으로 인류의 역사를 한번 정리해 보면 Bu insanlığın tarihçesini kutsal kitapla baktığımızda 자, 여러분 아담부터 이제 성경에는 어떤 인물을 중심으로 어떤 사람을 중심으로 새로운 역사, 새로운 시대가 열리거든요. yani kutsal kitaba baktığımızda insanlar aracılığıyla yeni dönemler açılmaktadır. 자, 아담 이제 여러분 성경에 보면 이제 아담 그렇죠? İlk 아담. baktığımızda Adem 아담으로 인하여 뭐가 죄가 들어왔어요. Adem aracılığıyla günah girmiştir. 자, 그 다음에 중요한 인물이 누구냐면 아브라함. Ardından gelen önemli insan İbrahim. 아브라함은 믿음의 조상이죠. İbrahim imanın atasıdır. 자, 그 다음에 이제 모세 시대 때 율법이 내려오고 율법에는 계명과 제사법이 있잖아요. Musa'nın döneminde kutsal yasalar inmiştir ve bu kutsal yasalarda buyruklar ve sürüyle ilgili kurallar vardır değil mi? 자, 여러분 그래서 계명을 통해서 죄를 드러내고
제사법을 통해 그 죄를 해결하는 것입니다. Yani bu buyruklar aracılığıyla günahlar ortaya çıkar ve bu suyla ilgili kurallar aracılığıyla da bu günahların nasıl halledileceği 자, 그다음에 orada 이제 다윗과 yazılıdır. 솔로몬 시대 때 성전이 완성이 됩니다. Ve Davut ve Süleyman döneminde ise tapınak inşa edilmiştir. 근데 그 성전이 이제 무너져요. Ancak bu tapınak yıkılıyor. 자, 그래서 BC 73년에 헤롯 1세에 의해서 제2성전이 지어져요. Ve milattan önce 73 yılında ise Herod aracılığıyla ikinci kutsal tapınak inşa ediliyor. 자, 그리고 예수님이 오시고 Ardından İsa Mesih geliyor. 자, 그리고 AD 70년에 이 성전이 무너져요. Ve milattan sonra 70 yılında bu ikinci tapınak, kutsal tapınak yıkılıyor. 자, 여러분 이게 이제 성경의 아주 키포인트예요. İşte bu kutsal kitabın en önemli noktaları, 여러분, anahtar 잘 보세요. noktalarıdır. İyi bakın. 죄가 들어왔습니다. Günah girdi. 그 다음에 믿음이 왔습니다. Ardından iman girdi. 그 다음에 율법이 왔습니다. Bunun ardından kutsal yasa girdi. 얼마나 감사합니까? Ne kadar da şükredici. Değil mi? 율법보다 믿음이 먼저 왔습니다, 여러분. Kutsal yasadan önce iman girdi. 자, 그렇다면 율법은 믿음을 보조하는 것입니다. 믿음을 더 강조하기 위해서, 믿음을 더 드러나기 위해서 필요한 것이 율법인 거예요. Yani bu imanın daha fazla vurgulanması için, imanın su yüzüne çıkması için gerekli olan şey yasadır. 자, 여러분, 죄는 뭘로 해결할 수 있습니까? Bu günahlarımızı ne ile halledebiliriz? 믿음으로 해결하는 겁니다, 여러분. İmanla halledebiliriz. 자, 여러분, 율법이 먼저 온 게 아니라 믿음이 먼저 왔다는 걸 여러분 여기서 성경을 통해서 분명히 아셔야 됩니다. Sizin buradan öğrenmeniz gereken şey, yasadan önce iman gelmiştir. 자, 여러분 다시 말씀드리지만 Yani tekrar 율법의 söylüyorum. 돌판을 보관하기 위해서 법궤가 존재하는 게 아닙니다. Yani bu taş levha, kutsal yasanın yazılı olduğu taş levhanın saklanması için var olan şey sandık değildir. Sandık bunun için var olmamıştır. 법궤를 강조하기 위해서 법궤의 의미, 법궤에 담긴 하나님의 마음을 더 드러내기 위해서, 더 강조하기 위해서 율법이 온 거예요. Ya bu levha sandığının daha da vurgulanması için, Tanrı'nın levha sandığındaki amacının daha da vurgulanması 여러분, için taş 이제 levha 하나님께서 bulunmaktadır. 우리에게 성막을 주시고 성전을 주셨어요. Tanrı bize kutsal çadırı, kutsal tapınak vermiştir. 자, 여러분 근데 요한복음 2장에 보면은요. Ama Yuhanna 2. bölüme baktığımızda, 자, 요한복음 2장 Yuhanna 2. bölüm, 13절 19절을 보십시오. Yuhanna 2. bölüm 19. ayete bakalım. 자, 요한복음 2장 19절. Yuhanna 2. bölüm 예수께서 19. ayet. 대답하여 가라사대 너희가 이 성전을 헐라 내가 사흘 동안에 일으키리라. İsa şu yanıtı verdi. Bu tapınağı yıkın. 3 günde onu yeniden kuracağım. 자, 여러분 성막이 먼저 하나님 우리에게 성막을 지어라라고 성막을 주셨고 Tanrı bize kutsal çadırı inşa edin diye kutsal çadırı 자, 이 verdi. 성막이 이제 다윗과 솔로몬 시대 때 정착을 하면서 성전을 지었습니다. Ardından kutsal çadır yerleştirildikten sonra kutsal tapınak inşa edildi. 자, 이제 성전은 이제 무너졌어요. 이제 저기 통곡의 벽만 남아 있을 뿐이에요. Yani kutsal tapınak artık yıkıldı ve sadece şu duvar kaldı. 자, 예수님이 이 성전을 헐라 그랬어요. İsa Mesih bu kutsal tapınağı yıkın dedi. 자, 이 성전을 헐라라는 의미가 건물을 무너뜨려라 그 말일까요? Acaba İsa Mesih bu kutsal tapınağı yıkın demekle bu binayı yıkın mı demek istedi? 자, 여러분 성막과 성전은 어떤 기능을 가지고 있냐면 계명을 어긴 죄인들이 그곳에 와서 죄를 씻음 받는 곳입니다. Yani bu kutsal çadır ve kutsal tapınağın ortak özelliği varsa o da günah işlemiş insanlar gelip orada günahlarını bağışlatmaktadır. 다시 말하면 예수님의 그림자죠. Yani bu İsa Mesih'in aslında bir gölgesidir. 참 성전인 예수님이 이 땅에 오셨기 때문에 Gerçek kutsal tapınak olan İsa Mesih bu dünyaya geldiği için 이제 더 이상 성전과 성막은 필요 없다. 헐어라. İsa Mesih demek istemiştir ki artık ben geldim, bu yüzden bu kutsal tapınağa ihtiyaç yoktur, burayı yıkın. 자, 여러분 마태복음에 있는 말씀 하나 볼게요. Matta'ya bakalım. 마태복음 27장 51절. Matta 27. bölüm 51. ayet. 이에 성소 휘장이 위로부터 아래까지 찢어져 둘이 되고 땅이 진동하며 바위가 터지고 O anda tapınaktaki perde yukarıdan aşağıya yırtılarak ikiye bölündü.
Yer sarsıldı, kayalar yarıldı. 자, 예수님이 십자가에 죽으시고 다 이루었다 하시고 죽으시니까 İsa Mesih tamamlandı diyerek kan dökerek öldü. 자, 성소와 지성소 사이에 있는 휘장이 찢어졌습니다. Yani kutsal yer ile en kutsal yer arasındaki perde ikiye ayrıldı ve yırtıldı. 그 위에서 아래로 찢어졌다는 거죠. Yukarıdan aşağıya yırtılarak ikiye bölündü. 그것은 위에서 찢었다는 거잖아요. 하나님이 찢은 거죠. Yani birisi yukarıdan yırtmış. Bu demektir ki Tanrı yırtmıştır perdeyi. 자, 지성소를 열어버린 거죠. Yani en kutsal yeri açmıştır. 자, 여러분, 그 지성소까지 가기까지 우리는 수많은 절차가 필요해요. Bizim en kutsal yere gitmemiz için bir sürü aşamadan geçmemiz lazım. 제일 먼저 성전 문을 열어야 되고 성막의 öncelikle 문을 열어야 되고 Öncelikle kutsal tapınağın kapısını açmamız lazım. 자, 그리고 번제단에 가야 되고 Ardından yakmalık sunağa gitmemiz lazım. 그 다음에 물두멍에 가야 되고 Bunun ardından kazana gitmemiz 그 lazım. 다음에 성소 안으로 들어가서 Daha sonra en kutsal yere girip 또 떡상과 등대와 향단을 만나야 되고 oradaki o ekmek masasıdır, buğu sunağıdır, oralardan da geçmemiz lazım. 그리고 아론 대제사장이 1년에 한 번 대속죄제 희생의 피를 의지해서 그 휘장을 열 수 있을 정도로 들어가기가 어려운 곳이 지성소예요. Yani bu o kadar girmesi zor ki yılda en az yani en fazla bir kere açılıyor. Bir de Aron açabiliyor orayı. 근데 그 휘장을 하나님이 위에서 아래로 찢었다는 것입니다. Ama önemli olan Tanrı bu perdeyi yukarıdan aşağıya doğru yırtmıştır. 예수님이 십자가의 죽으심으로 인하여 İsa Mesih'in çarmıhta ölmesiyle 율법의 모든 요구를 주님이 이루셨기 때문에 İsa Mesih bütün istekleri yerine getirdiği için 법궤의 참 의미가 이루어진 겁니다. yani bu sandığın isteği, sandığın gerçek amacı tamamlanmıştır. 우리의 모든 죄와 우리의 모든 허물이 영원히 덮였고 가리웠고 사해졌다는 뜻이죠. Yani bizim günahlarımız, bütün kusurlarımız sonsuza dek kaplanmıştır, üzeri örtülmüştür. 거룩이 이루어진 것이고 거룩이 오픈되었다는 뜻입니다. Yani bu yüzden kutsal kılındık ve kutsal açılmıştır. Kutsallık açılmıştır. 자, 여러분 히브리서 10장을 펴주세요. İbraniler 10. bölümü açmanızı istiyorum. 자, 히브리서 10장 19절입니다. İbraniler 10. bölüm 19. ayet. 그러므로 형제들아 우리가 예수의 피를 힘입어 성소에 들어갈 담력을 얻었나니 Bu nedenle ey kardeşler, İsa'nın kanı sayesinde perdede yani kendi bedeninde bize açtığı yeni ve diri 그 yoldan 길은 kutsal yere 우리를 girmeye 위하여 휘장 cesaretimiz 가운데로 vardır. 열어놓으신 새롭고 산 길이요 휘장은 Evet. 곧 저의 육체니라. Evet, burada perdede yani kendi bedeninde bize açtığı yeni ve diri yoldan kutsal yere girmeye cesaretimiz 자, 여러분 vardır. 하나님께서 예수 그리스도의 피를 힘입어 여러분 아론이 지성소에 가기 위해서는 1년에 한 번 드리는 대속죄제의 희생의 피가 필요한데 우리는 예수의 피를 힘입어 성소에 들어간다는 것입니다. Normalde kutsal yere girmeniz için Aron'un yılda bir kere vermiş olduğu günah bağışlama sunusuyla orada sunuda kullanılmış olan kurbanın kanıyla girilebiliyorken Tanrı yani İsa Mesih'in kanı aracılığıyla kutsal yere girmemizi sağladı. Oraya gitmeye cesaretimizin olduğunu söyledi. Yani biz İsa Mesih'in kanı sayesinde en kutsal yere girebiliyoruz. 그리고 이제 우리가 법궤 위에 앉아 계신 하나님을 만나는 것입니다. Ve biz bu bağışlanma kapağı üzerinde oturmakta olan Tanrı'yla buluşabiliyoruz. 바로 그게 법궤입니다. İşte bu sandıktır sevgili kardeşler. 여러분 이 법궤의 재료가 뭡니까? Bu sandığın malzemesi nedir? 법궤의 재료는 조각목이라고 돼 있는데 이게 씨띠나무예요. Yani bu baktığımızda bu akasya ağacından yapılıyor. 여러분 이 씨띠은 사막에 광야에 그냥 저렇게 덩그러니 자라는 버려진 그리고 지멋대로 자라는 나무입니다. Akasya ağacı böyle çölde kendi başına, kendi isteğine göre büyüyen biraz nasıl desem yaramaz bir ağaçtır. Söz dinlemez bir 그냥 ağaçtır. 불쏘시개입니다. Yani bir imansızlığı ima 예, etmektedir. 그냥 버려진 나무고 쓸모없는 Yani 나무예요. gereksiz ve yani kenara bırakılmış, atılmış bir 근데 ağaçtır. 그 나무를 잘라서 그 위에
금을 싸서 만든 게 법궤예요. Ama bu ağaç kesilmiştir ve bunun üzerine altının kaplanmasıyla yapılmış sandıktır. İşte bu sandıktır. 자, 여러분 그냥 100% 금으로 만들 수 있잖아요. Aslında %100 altınla da yapılabilir, değil mi? 왜냐하면 지극히 거룩한 지성소에 들어가야 될 물건 성물이니까 정말 그냥 100% 금으로 만들어도 되는데 저 씨띠임 나무를 만들고 그 위에 금을 쌌단 말입니다. Çünkü biliyorsunuz en kutsal yere girecek olan bir eşya gerçekten kutsal olması için %100 altınla yapılabilirdi. Ancak akasya ağacı, o gereksiz olan ağaçtan yapılmış bir sandıktır bu. 자, 여러분 이거는 바로 거룩을 설명하는 겁니다. İşte bu kutsal, kutsallığı anlatmaktadır. 예, 씨띠임 나무를 금으로 싼 것처럼 더럽고 아무 쓸모없는 우리를 예수 그리스도로 쌓아서 우리가 거룩해지는 거예요. Yani bu akasyacı, bu gereksiz ağaç nasıl altınla kaplanarak en kutsal yerde bulunduğu gibi günahkar ve pis olan bizler İsa Mesih aracılığıyla kutsal kılındık ve biz Tanrı ile buluşabiliyoruz. 주님이 우리를 거룩으로 덮었기 때문에 우리가 거룩해지는 거예요. 우리가 거룩한 존재가 아니고요. Yani biz asla kutsal varlıklar olduk diye kutsal kılınmadık. Biz İsa Mesih'in kanı aracılığıyla Tanrı bizi kutsal kıldı diye biz kutsal kılındık. Kutsal olduk. Galatyalılara bakalım. 27절입니다. 3. bölüm 27. ayete bakalım. 누구든지 그리스도와 합하여 세례를 받은 자는 그리스도로 옷 입었느니라. Vaftizde Mesih ile birleşenlerinizin hepsi Mesih'i giyindi. 자, 여러분 옷 입었느니라. Mesih'i giyindi. 자, 여러분 우리는 옷 입었다 하면 우리는 어떤 관념을 가지고 있냐면 무슨 뭐 이런 자켓 하나 걸치고 잠바 하나 입은 걸로 생각하는데 Yani biz giyinmek deyince bir insan olarak ne aklımıza geliyor? Herhangi bir yani paltoyu veya kıyafeti üzerimize giydik diye düşünüyoruz. 여러분 옷 입었다는 건 뭐냐면 씨띠임을 정금으로 완전히 쌓은 것처럼 머리끝부터 발끝까지 손톱까지 나의 모든 걸 정금으로 쌓아버린 상태를 옷 입었다고 말하는 거예요. Yani bu giyindi demek ne demektir? Akasya ağacı nasıl baştan aşağıya kadar altınla kaplandıysa bizim baştan aşağımıza kadar her şey altınla kaplandı, kutsallıkla kaplandı anlamına gelmektedir. İşte 자, bu giyinmek demektir. 아는 씨띠임인데 밖에 그리스도로 정금으로 옷을 완벽하게 쌓은 것처럼 아는 김진수인데 아는 난데 예수님으로 옷 입은 상태 이게 바로 거룩한 상태예요. İşte iç akasya ağacından yapılmış ama dışarısı tamamıyla altınla kaplanmış. Bunun gibi benim içim Kim yani benim içim benim ama benim dışım tamamıyla İsa Mesih aracılığıyla giyindi. Ben İsa Mesih'i giyindim. İşte bunu anlatmaktadır bu ayet. 자, 그래서 씨띠임이라는 그 나무의 조건은 아무 중요한 게 아니에요. Yani burada önemli olan akasya ağacının nasıl bir işlevi gördüğü değildir. Akasya ağacının ne olduğu önemli değildir. 정금으로 옷 입었으니까요. Çünkü bu akasya ağacı altınla, saf altınla tamamıyla 여러분 kaplanmıştır. 하나님께 축복을 받을 때 반드시 옷을 입어야 됩니다. Sizin Tanrı'dan bereketlenmeniz için mutlaka giyinmeniz gerekiyor. 자, 여러분 창세기 27장을 한번 가보십시오. Yaratılış 27. bölüme bakalım mı birlikte? 자, 창세기 27장 Yaratılış 27. bölüm 15절을 한번 보겠습니다. 15. ayete hep birlikte bakalım. 리브가가 자기 집안 자기 처소에 있는 맏아들 에서의 좋은 의복을 취하여 작은 아들 야곱에게 입히고 Büyük oğlu Esav'ın en güzel giysileri o anda evdeydi. Rebeka onları küçük oğlu Yakup'a giydirdi. 또 염소 새끼의 가죽으로 그 손과 목에 매끈매끈한 곳에 꾸미고 Ellerinin üstünü, ensesini, kılsız yerini oğlak derisiyle kapladı. 자, 여러분 여기에 야곱이라는 사람이 하나님께 축복을 받는 이야기입니다. Yani bu Yakup denilen insanın nasıl bereketlendiğini görüyoruz. 그 아버지 이삭은 큰아들 에서를 축복하기로 결정을 했어요. Babası İshak, büyük oğlu Esav'ı bereketlemek istemişti. Böyle bir şey planlamıştı çoktan. 자, 그런데 그 어머니 리브가는 둘째 아들 야곱이 축복을 받아야 된다고 하나님으로부터 계시를 받았기 때문에 Ancak annesi Rebeka Tanrı tarafından Yakup'un bereketlenmesi gerektiğini duymuştu. 야곱을 Bu 축복의 isteğini 장제로 yerine 밀어넣고 있어요, getirecekti. 지금. Ancak babası Esav'a bereketini vermek istiyordu.
그럼 야곱이 축복을 받으려면 야곱이 야곱으로 가야 되는 게 아니라 야곱이 에서가 되어야 됩니다. Bu yüzden Yakup'un bereketlenmesi için Yakup kendisiyle değil, abisi Esav'la Tanrı'nın babasının önüne çıkması gerekiyor. 예, 야곱인데 에서로 옷 입은 거예요. Yani Yakup olmasına rağmen Esav'ın giyindi. Esav'ın kıyafetlerini 자, Esav'ı 하나님의 giyindi. 축복을 받을 때 옷을 입은 자가 축복을 받더라. 성경적으로. Yani her ne kadar babası Esav'a bereketlemeyi planlasa da annesi Esav'ın kıyafetlerini giydirip onu babasının önüne 자, çıkardı. 여러분, 내 자신을 바꿔야 되는 게 아니고요. Önemli olan kendimizi değiştirmek değil. 내가 율법을 더 잘 지켜서 내가 더 좋은 존재로 나타나야 되는 게 아니라 Yani kutsal yasaları yine getirerek kendimizi iyi bir insana dönüştürmek değil önemli olan. 씨띠을 정금으로 쌓아서 씨띠을 다 가리우는 것처럼 예수 그리스도로 내가 옷 입어서 나의 모든 부분을 예수 그리스도로 가리우는 것입니다. Yani akasya ağacı nasıl altınla tamamıyla kaplanıp akasya ağacın hepsinin tamamı nasıl altınla kaplanıyorsa bizim de baştan aşağıya kadar İsa Mesih'i giyinip İsa Mesih ile örtülmemiz, İsa Mesih ile kaplanmamız 자, 그래서 gerekiyor. 예수님이 나를 위해 십자가에 죽으셨고 İsa Mesih bizim yüzümüzden, bizim için çarmıhta 다 ölmüştür. 이루었다고 말씀을 하셨으니까 Her şeyin tamamlandığını söylemiştir. 율법의 모든 저주, 율법의 모든 요구, 그 죄의 싹슨 사망을 예수님이 당신의 죽음으로 피를 흘리셔서 우리에게 주셨어요. Yani bu kutsal yasadaki bütün laneti, kutsal yasada bahsedilen günahın karşılığının ölüm olduğunu, bunların hepsini çarmıhta kan dökerek hepsinin karşılığını ödemiştir. Her şeyi örtmüştür kanı aracılığıyla. 그래서 우리가 그 예수님을 믿는 거예요. 어떻게? 예수님을 옷 입는 것처럼 예수님 안으로 우리가 들어가는 것입니다. Yani bu şekilde biz İsa Mesih'in sözlerine iman etmeliyiz. Nasıl İsa Mesih giyindiğimiz gibi İsa Mesih'in içerisine girmemiz gerekiyor. 예, 그래서 믿음은 뭐냐면 옷 입는 것이다. İman ne demektir? Giyinmektir. 우리의 죄와 우리의 허물을 우리가 예수 그리스도의 피로 덮어버리는 겁니다. Yani bizim kusurlarımızı, bizim günahlarımızı İsa Mesih ile kaplamak, İsa Mesih ile örtmektir. 자, 그래서 하나님이 가장 불편하게 여기는 사람이 성경에 나옵니다. İşte kutsal kitapta Tanrı'nın en rahatsız olduğu insanlardan 자, 여러분 bahsetmektedir. 마태복음 22장을 가보세요. Matta 22. bölüme bakalım. 자, 마태복음 22장 Matta 22. bölüm 9절을 보겠습니다. 9. ayete bakalım. 사거리 길에 가서 사람을 만나는 대로 혼인잔치에 청하여 오너라. Gidin yol kavşaklarına kimi bulursanız düğüne çağırın. 종들이 길에 나가 악한 자나 선한 자나 만나는 대로 모두 데려오니 혼인 자리에 손이 가득한지라. Böylece köleler yollara döküldü. İyi kötü kimi buldularsa hepsini topladılar. Düğün yeri konuklarla doldu. 임금이 손을 보러 들어올세 거기서 예복을 입지 않은 한 사람을 보고 Kral konukları görmeye geldiğinde orada düğün giysisi giymemiş bir adam gördü. 가로되 친구여 어찌하 예복을 입지 않고 여기 들어왔느냐 하니 저가 유구무원이거늘. Ona arkadaş düğün giysisi giymeden buraya nasıl girdin diye sorunca adamın dili tutuldu. 자, 여러분, 임금님의 혼인잔치에 들어올 수 있는 자격은 뭡니까? Ya bu kralın düğün şölenine girmesi için bir insanın şartı nedir? Yoktur. Herhangi bir şart yoktur. 악한 자나 선한 자나 다 들어올 수 있다는 겁니다. İyi kötü kim varsa girebilirler şölene. 부자든 거지든. Yani fakir olsun, zengin olsun. 자, 그럼 임금이 보는 건 뭡니까? Peki kralın gördüğü nedir? 네가 악하냐 선하냐 그걸 보십니까? Ya kral sen iyi misin, kötü müsün buna mı bakmaktadır? 아니요. Hayır. 예복을 입었냐 안 입었냐. Düğün kıyafetini, düğün giysisini giydin mi, giymedin mi? Tanrı işte buna 예복을 입지 bakmaktadır. 않은 사람이 쫓겨나는 것입니다. Düğün giysisini giymeyen insan kovulmaktadır. 이 예복은 바로 예수님을 의미합니다. Bu düğün giysisi ise İsa Mesih'i temsil etmektedir. 여러분이 선하냐 악하냐가 중요한 게 아니라 Siz iyi misiniz, kötü müsünüz? Önemli olan bu değildir. 여러분이 어떤 존재냐가 중요한 게 아니라 Siz nasıl bir varlıksınız? Önemli değildir. 옷을 입는 거예요. Giysiyi giymektir önemli olan. 그럼 옷을 입는다는 게 뭡니까? Peki giymek, bir şey giymek, giysi giymek ne demektir? 예수님의 죽음을 나의 죽음으로 받아들이는 것입니다. İsa Mesih'in ölümünü bizim ölümümüz olarak kabul etmektir.
예수님의 부활을 나의 부활로 받아들이는 거예요. İsa Mesih'in dirilişini bizim dirilişimiz olarak kabul etmektir. 예수님의 피를 나의 속죄의 피로 받아들이는 것입니다. İsa Mesih'in kanını günah bağışımızın kanı olarak kabul etmektir. 예수님이 다 이루었다고 말씀하셨으니까 İsa Mesih tamamlandı diye söylemiştir. 내가 그걸 믿으면 Biz buna iman ettiğimizde 내 모든 죄가 사해졌구나. benim bütün günahlarım bağışlanmış. 율법의 요구를 주님이 이루셨구나. Tanrı kutsal yasanın gerekçelerinin hepsini yerine getirdi. 그러면 나는 이제 의인이구나. Artık ben aklandım. 예수님의 의가 나의 의구나. İsa Mesih'in doğruluğu, İsa Mesih'in doğruluğu benim 그럼 doğruluğum 내가 oldu. 바로 작은 예수구나. İşte ben küçük İsa Mesih'im. 야곱이 에서가 되는 것처럼 Yakup nasıl Esav olduysa 죄인인 우리가 의인이 되기 위해서 옷을 입어야 됩니다. yanlış insanlar, kötü insan olan bizlerin aklanması için bizim 자, 여러분 giysi 마지막으로 우리 giymemiz lazım. 법궤 사진을 한 번 더 보겠습니다. Son bir kez daha sandığın fotoğrafına bakalım. 자, 여러분 말씀 잘 들으셨죠? Görüyorsunuz değil mi? 자, 여러분 이제 법궤를 다시 보세요. Şimdi tekrar kutsal sandığa bakın. Bir kez daha bakın. 자, 가이드의 설명을 듣고 법궤를 보니까 어떠세요? Yani bir rehberin açıklamasını dinlediğinizde tekrar sandığa bakıyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz? 야, 저 뚜껑이 그냥 뚜껑이 아니구나. 손잡이가 없네. Ya bakıyorsunuz yani bu kapağın, bağışlanma kapağı nasıl bir kapakmış böyle? 야, 저 채가 Açılmıyor. 저 채가 딴 게 아니라 내가 법궤 아래로 들어가라. 그 주님의 품 안으로 들어가라. 그 얘기네. Yani bu sırık öylesine bulunmuyor. Yani bu kutsal yasa, bu sandığın altına girmem için Tanrı kucağına 율법의 girmiş. 돌판을 저기다가 봉하셨고 덮으셨고 가리우셨네. Ya demek Tanrı taş levhayı buraya mühürlemiş, üzerini örtmüş, üzerini kaplamış. Amin. 여러분 이제 법궤의 참 의미를 Şimdi 아시겠습니까? anlayabiliyor musunuz bu sandığın gerçek anlamını, gerçek amacını? 예, 이 뚜껑의 이름이 바로 속죄소라는 것이죠. İşte bu kapağın ismi bağışlanma kapağıdır. 그리고 또 하나가 있다 Ve bir 그랬죠. tane daha var demiştim. 그게 뭐냐면 Bu nedir? mercy seat, 시은좌. Bu demektir ki merhamet yeri, merhamet yeridir. 의자예요, 의자. Yer, yani seat, yer. 저기 천사 사이 있잖아요. 저기에 하나님 저기에 앉으시겠다는 거예요. Yani bu melekler arasındaki boşluğu görürsünüz değil mi? Tanrı işte tam oraya oturacağını söylemektedir. 자, 이 mercy seat을 제가 내일 İşte 얘기해요. merhamet yeri hakkında yarın bahsetmek istiyorum. 예, 내일 또 이어서 법궤 2편을 우리가 함께 나누겠습니다. Yarın sandığımızın ikinci dersinde birlikte olmayı umut ediyorum. 그 죄를 가리우심을 받고 그 불법을 사하심을 받고 그 죄를 가리우심을 받고 하나님께서 죄를 인정치 아니할 그 복을 여러분 받으셨습니까? Sizin günahlarınız bağışlandı, günahlarınız örtüldü. Ne mutlusunuz. Gerçekten de mutlu musunuz? 예, 여러분 여러분의 율법의 모든 요구를 예수 그리스도가 십자가에서 다 이루셨습니다. İsa Mesih kutsal yasanın bütün karşılığını, kutsal yasanın bütün gereklerini çarmıh üzerinde gerçekleştirmiş, tamamlamıştır. 율법으로 주님 앞에 서지 마시고 법궤로서 여러분이 주님 앞에 Daha fazla kutsal yasa aracılığıyla değil, sandığın bağışlanma kapı aracılığıyla Tanrı önüne çıkmanızı istiyorum. 주님께 감사합니다. Rabbimize şükrediyorum. 내일 또 Yarın 뵙겠습니다. tekrar görüşmek üzere. Yarın hepinize tekrar bekliyoruz aynı 예, saatte. 기도하겠습니다. Dua edelim. 하나님 오늘 이 시간 감사합니다. Rabbim bu vakti bize bahşettiğin için sana şükrediyorum. 우리가 법궤를 그냥 볼 때는 베세메스 사람처럼 저 안에 뭐가 들어 있을까 열어보고 싶다. 그런 생각을 합니다. Yani biz bu sandığa baktığımızda bu o Beyşemeşliler gibi yani sandığı gördüğümüzde açmak istedik. İçinde ne var? Merak ettik. 이제 우리가 법궤를 정확하게 알게 Ancak 되었습니다. artık biz bu sandığın gerçekten ne anlamda var olduğunu anladık. 율법의 돌판을 주님이 법궤에 가두시고 Sen Tanrım bu taş levhayı sandık içerisine mühürledin. 이제 율법으로 우리를 만나시는 것이 아니라 Sen bizimle daha fazla kutsal yasa aracılığıyla buluşmuyorsun. 은혜로 만나시는 주님의 마음 앞에 감사합니다. Lütuf aracılığıyla bizimle buluşuyorsun ki Tanrım sana şükrediyorum. 우리의 죄를 덮으시고 우리의 허물을 사하신 주님을 찬양합니다. Bizim günahlarımızı örten, bizim günahlarımızı bağışlayan Rabbim sana övgülerimi sunuyorum. 내일도 주님 축복해 주시고 정말 이 말씀이 우리의 마음에 그대로 믿어지고
이루어지기를 바랍니다. Rabbim yarın da bu kardeşlerimizin toplantıya katılmasını sağla. Yarın için de bereketlerini, bizi bereketle, lütufunu göster. 예수님의 이름으로 İsa Mesih'in 기도했습니다. adıyla dua ettim. 아멘. 예, 감사합니다. 내일 뵙겠습니다. Evet, teşekkür ederim. Yarın tekrar görüşmek üzere sevgili kardeşler.